El Departamento de Obrero y Empleo na ciudad ta anuncia que ta principia sila distribuir mga cheque del primer batch del beneficiario del SPES program o el Summer Job. A según con el jefe del Dole Zamboanga City Field Office, Ian Lahi, talía na más de 1,600 el di ila acomplicimiento para na primer batch. Mientras 200 pa mga cheque, el ta está na oficina esperando con mga beneficiario para man claim na oficina. Debe lang según presenta un valid ID para puede saca el cheque valor de más de 2,000 que pago del dole na servicio ya dale mga estudyante na summer job. So, taapila lang kita kung nakilos mga bata, no? Cheke-cheke lang, man-text siya lang, no? Kaya hindi ta contesta man kami kabisitan text sila. Nung ba lang sila apura. Sabi man hasta ahora, el proceso del gobierno as far as payments of services and sina, di mga bata sina, no? So, tapela yo, o hala era, poco pasensya lang. Según pa con lahi, actualmente taman proceso pa el di la oficina el cheque del segundo batch de mga beneficiario. El segundo batch ta referi ambos na secundaria y colegio. El cheque según sale na dole amo ta presenta con el 40% counterpart del dole na implementación del Special Program for the Employment of Students o SPES Program. Por na release del mga cheque del mga beneficiario del SPES Program, prioridad también según del dole el TUPAD Program na mga barangay. Incluido también na mga programa, el distribución de mga kabuhayan starter kits na mga beneficiaryo. Tine pa man kami mga releases na di mo na kinabi pa sila kabuhayan starter kit. At dahil hina-hina tabi kami ara para man turnover sa nila at mga beneficiaries. E di atong bottom sa budgeting on process tabi kita ora mas di 1 million eh. So ohala before the end of this month ay pwede kita sa man release na di atong mga beneficiaries. Además, se dirige también, según la Oficina Regional del Dole, para intensificar campaña para terminar el endo practice na privado sector. En esta campaña ta reitera el Dole con mga compañía para voluntariamente cumplir na mandato del Department of Labor and Employment. Crystal Almonia, Dateline Zamboanga.